Obo ani puila video je ani video nainai rok borok nukha na ang ah jaga no norok no ang sai phunuknai tamni hwnkhe ani puila ni video o ang norok no just tamo khe mane tamo khe saina nang amo simi se norok no ang sawi khwna rwo tei kisa sa phunukha ang tini hwnkha khe norok no ang bwthai saimani pura bwthai saimani ang phunuknai norok ani rignai nugwi tongkha na amo puila bo obono oro no ang norok no phunuknai tamni hwnkha khe. Baksa saimani bo naina muchungna aboni bagwi. Hinkhe jodi no bwthai saina hwnkha hinkhe swkang ok sawi nadi, je ri tagya diba ok sawi nadi, ok sawi namani pore omtwi ok sajagono omtwi bwthai saikha hinkhe chao. Tamni polangni hwnkha khe oroni no nathogo, hinkhe ang yasa yasa khaino tini bo ang yasa baino norokno phunuknai, abono kisa kosto wngwi mano, norok kisa nai tongdi. O norokno ang kinarni swkang bwthai o hwnkha hwnkhe ang iko o bwthai sainai. Hwnkhe o saimani pore uklogo bwtwi hai bwthai wng phuru ang clear khe phunugwi rwano. Obo chikon swkang sainani hwnkha hwnkhe norok puilano bwtwng, mane bwtwng le lekhawi nadi o jaga kinarni. Tamni hwnkha hwnkhe obo bwtwng lekhawi no omo ri mas direct no lekhawi nadi, tamni hwnkha hwnkhe o jaga o koita tong naidi. Hai phunukgani pura full to phunukya, but phunukgani nangno. Yang ni simi lekha di, ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noita. Noita tongo, tar mane tamo noita hwnkhe bwswk wngnai. Duita duita khe, mane norok nugwi mankha na ani puila je video nainai rok, duita duita khe tisana nango hwnkha hwnkhe, duita duita hwnkha noi duguni 18 ta, mane 18 ta khwtwng swngna nango, tarpore o jaga bwthai pura achuknai o jaga o. Phaidi nongno ang tak phunukgani, o jaga hwnkha hwnkhe bokong, o jaga o bokong sai narwkdi ta swkang, hwnkhe bwtwi aro puilani yango kinarni tabuk omo puila saina diba, omo puila saina hwnkha hwnkhe tamo omo tisana nango, obo tisana nango hwnkhe yang narwkna nang, obo nwng norok lekhai narwkdi ek, dui, tin, char, charta, yango charta khwtwng ya diba, mane charta khwtwng ma narwknai, charta mane tamo char mane duita duita khe charta khlaidi, ek, eko dui, oro eko nukha norok kwchak dui, eko duita duita khe ekta khlaidi bujikha da, ek, dui, tin, omo bai hwnkhe eko dui dui charta. Khe charta hwnkha khe omo to, omo sakani ya diba, sakani charta hwnkha ayang tolani bo charta, mane pura obo charta emtwi khlaidi. Oro sindi daui tabuk tamo khainai o jaga o, obo tisanai obo, o kaisa no tisanai, kaisa mane tamo oro tamo khainai o jaga o duita. Wngkha, twi khe oro bo duita nadi tei o jaga bo duita nadi same no, tamni khe kaisa jaga no norok no ang sai phunuk si wano norok jate mane sai mana bagwi. Eko mo tabuk obo, obo hwnkhe koita oro ek, dui, tin, tinta ya da, tinta tabuk tinta mane duita duita khai mamang tinta khlaidi, duita. Eko duita, omo kaisa already tisajak ya da, omono bo nanai bujikha da. O jaga o najak ya diba omo, o jaga bo nanai eko. Ang kinarni kaisa nakha, tabuk already tisajak no kaisa nadi. O je tisajak no already kaisa tisajak nadi, tei kaisa yang kinarni tei kaisa naphijaodi duita. Tabuk tamo koita wngkha eko, kha eko tinta wngkha oro, tinta ayang tolani sai soho ek logi romwi nahadi. Nukha norok amtwi khe. Obo to, obo same to same, obo same to same ya diba, tar mane same to same mane obono obo, obono obo oro tisana kwlaio, oboni bagwi ang nokno sai phunukliya, norok sai manani hinwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe khe next obo, obo hwnkhe tai bomo, omo oro duita ya diba, duita mane tamo khwtwng duita duita khe charta ma nanai bujikha da. Oro duita tisadi. Puila najakno obono bat khaidi, bat khaidi, bat khaiwi, bat khaimani pore yango tabuk two ta nadi, two two khaiwi, two two khaiwi charta, duita duita khaiwi charta. Hwnkhe Omo duita, obo duita nakha tabuk. Obo duita nakhani se, nakha thaisingo. Khe tabuk wngkha khe iko ekta, ekta tar mane bomo je first time obo naiya da chwng, obono chwng tabuk bo oro tisawi ni. Je ang je puila first, je puila first iko mono naiya da, ang tabuk obono no ang tabuk o jaga o teisa tisajak, tisa phijaonai. Bwdwi khe norok eke tisakha hwnkhe no thik wng thangkha hwnkhe tabuk o jaga o teisa obono tola khiklai rwdi, je bad baki tongmano tola khiklaiwi oro duita, duita, duita najaodi, duita, duita, chaita nadi, ek, dui, iko. Nukha iko, chaita no nukha, chaita pura tolani bai sakani duita no khwtwng nadi, sakani bo nadi, tolani bo nadi, haikhe hwnkhe no, haikhe khe iko tisai, iko haikhe tisai rwdi. Tinta. Ek, dui, tin, char, pasta kwlaiya diba? Tamni hwnkha hwnkhe ang obo same to same hwnwi ang obo kaisa tisakha norok, obono duibar tak phuru khe obono duibar tak di, bujikha? Hwnkhe tabuk wngkha omo takha, omo saikha hwnkhe tabuk khe iko omo saidi. Aro khe koita tong? Ek, dui, tin, char. Char. Iko o puila thaisingo bo duita tisajak, omono bo tabuk duita ma tisanai, tar mane yang kinarni duita puila saina gradi. Iko nini kheno iko duita, iko duita, hwnkhe thaisingo je duita, thaisingo je duita saimani obono no teisa tisa pijaodi, abono nawi tei kaisa bisingni bo najaodi, bono chaita khlaidi, ekta, ekta wngkha. Oro, oro, oro duita, obo bai tinta, tar mane chaita. Chaita wngkha hwnkhe iko sakani bai tolani same khe chaita khe tisai nadi iko. Iko, nukhuna belai iko ang chaita tisakha. Chaita tisamani pore tabuk chaita obo chaita tisam pore ekta khiklaidi, tar mane bomono khiklaina kwlaikha iko bono. Je tabuk iko mo naiya da chwng, obono chwng tabuk khiklaiwi, omono kaisa simi khiklai chwng tabuk omono iko yangni chaita, iko o duita tisajak kwrwi da, o duita no simi chwng tola khiklai rwnai. Iko duita nawi, duita mane no kaisa, abo kaisa no no duita hwno, tobo norokno bujina bagwi ang duita hinwi sakha, duita wi no kaisa obo khopjago, bagwi iko obono khiklai rwkha, omono tola khiklaiwi iko tola, tola omono sini rwdi, tabuk baki chaita tisadi. Iko je bad baki yango kwrwi da, obo jotono tisawi rwi mankha bokongo hwnkhe hwnkhe. Iko kaisa bwthai wngwi se thangkha, tamni hwnkha hwnkhe obo pasta bokong, pasta bokong kwlaio, tamokhe pasta bokong kwlai naidi, ek, dui, tin, char, pasta, pasta bokong om bagwi hwnkhe pasta bokong o jaga o same to same hwnwi ang kaisa sailiya. Obono obo norok double khe takdi, pasta hwnkhe khaksa saikheno pura full tagwi mano, tamni hwnkha hwnkhe tolani simi tagwi thangkha khe teisa norok sakani simi, sakani simi phirogwi ma taknai, oboni bagwi full saina nangya, odek saikheno. O bwthaino bo amtwi kheno same to same kheno sai mano, amtwi kheno duita duita khe, duita duita khe saidi. O jaga bokong je jaga lekhajak, ah jaga no norok obono saidi. Hwnkhe gap gap khe kisa dui tinta phak khaidi, aswk belai gana gana khe aswk saina nangya, aboni bagwi kisa gap gap khe saidi, norok buji maya wngo. Obo bagwino norokno sao, obo bo jotono duita duita, duita duita mane o jaga dui dui chaita ma tisanai, duita khaiwi, amtwi kheno norok o jaga o sainai, nokni jaga o saikha, norok nugwi mankha na takjak. Iko norokno ang thaisingo bwthai sai phunukmani, tamni hwnkha hwnkhe o bwthai tabuk onek trend choli tongo, joto jagano rignai rogo hwnkha hwnkhe o bwthai mamang rwlaio, o bagwi nokno ang sai phunukkha, norok jodi no maya rok wngwi tongkha hwnkhe bahai wngjak baikha sadi norok please comment khaiwi, tei norok jodi no chajakha hwnkha hwnkhe ano like, share tei comment khainani ta pokdi, please norok ani channel no subscribe khaidi. Tamni hwnkhe nokni support onek no nango. Tei norok jodi no teibo saimana muchungjak khe, kwtal kwtal video naina muchungkha hwnkhe, ano teibo kaham kaham saimani rok nainani muchungkha hwnkhe norok ano comment o khai sadi.